Insya Allah singoh aksi lanjut. Insya Allah singoh aksi tanyoe lanjut. Tameusapat di Mesjid Raya Baiturrahman, Banda Aceh. Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat, kru seumangat keu syedara lôn banmandum nyang ka trôh hadir ataupun nyang teungoh bak jalan, ataupun pat mantong droe-droe banmandum syedara lôn bansa Aceh, bansa mulia, bansa meutuwah. Insya Allah, mudah-mudahan deungon izin Po teu Allah, deungon beureukat doa-doa droe-droe banmandum, deungon beureukat doa para syuhada, deungon beureukat doa para ulama-ulama, deungon beureukat para syuhada-syuhada, insya Allah singoh aksi lanjut. Insya Allah singoh aksi tanyoe lanjut. Tameusapat di Mesjid Raya Baiturrahman, Banda Aceh. Aksi lheueh Jumat. Insya Allah aksi talakukan lheueh Jumat. Deungon nyoe lôn sampaikan keupada syedara-syedara lôn banmandum, insya Allah singoh aksi talanjut lheueh Jumat, tameusapat bak Mesjid Raya Baiturrahman dan neupreh arahan. Seumeuntara komando lôn ambil alih beserta rekan-rekan komite. Meunan mantong nyang lôn sampaikan seukilas, hana peue teukeujot dan hana peue teumakot, hana peue ragu, insya Allah bila memang tujuan tanyoe jroh, teutap bak jroh. Walaupun dalam keuadaan teujeupit, namun tanyoe teutap meungingat pandemi, bék na nyang tuwoe mé masker dan teutap tajaga jarak. Dan talakukan aksi deungon teurtib, damai, hana meuhujat, hana peureulée tajak kheun nyoe kheun jih, nyang jeulaih tanyoe taneuk lurus peusoalan nyang ka hana lurus. Óh nan sagai nyang peureulée lôn marit, aksi teutap talanjut singoh lheueh Jumat tameusapat bak Mesjid Raya Baiturrahman dan neupreh arahan seulanjut jih. Seumeuntara tungkat komando taambil alih, tungkat komando, tungkat estafet aksi taambil alih, lôn tuan deungon kawan-kawan komite. Nyan sagai nyang lôn sampaikan keupada syedara-syedara lôn banmandum, bék teukeujot dan bék teumakot kareuna tujuan tanyoe gleh. Pantang peudeueng meutuka sarong, pantang rincong meubalek mata, pantang bansa diteuôh kawöm, pantang huköm dituka-tuka. Tanyoe aneuëk ureuëng kon haba sikét-két sapeue, teutap talanjutkan. Seumeuntara saleuem Yang Mulia Teungku Sufiani ataupun Teungku Syegi keupada syedara-syedara lôn banmandum, beliau na di teumpat nyang meuteuntée. Dan bék na nyang curiga nyang kon-kon, dan lôn pih na bak teumpat nyang meuteuntée. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.